قدوشيم عليات ريشون ويدبر أدوناي المشل مور دبر الكل عذاب بني إسرائيل وأمرت عليهم קדושים תהיו כי קדוש אני אדוני אלוהיכם איש אמו ואביו תיראו ואת שבת עוזי תשמורו אני אדוני אלוהיכם אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם אני אדוני אלוהיכם וכי תזבחו זבח של עמים לאדוני לרסונכם תזבחו ביום זבחכם יאכל וממחרת והנותר עד יום השלישי באש יישרף ואם האכול יאכל ביום השלישי פיגול הוא לא ירסה ואוכלו עוונו יישא כי את קודש אדוני חלל ונכרתה הנפש ההיא מעמיה וקוסריכם את קסיר ארסיכם לא תחלה פאף שדך לקסור ולקט קסירך לא תלקט וחרמך לא תעולל ופרט כרמך לא תלקט לעני ולגר תעזוב אותם אני אדוני אלוהיכם לא תגנבו ולא תכחשו ולא תשקרו איש בעמיתו ולא תשבעו בשמי לשקר וחללת את שם אלוהיך אני אדוני לא תעשוק את רעך ולא תגזול לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר לא תקלל חרש ולפני עיוור לא תיתן מכשול וירת מאלוהיך אני אדוני פרשת קדושים עליית שני לא תעשו עוול במשפט לא תשא פני דל ולא תהדר פני גדול בצדק תשפוט עמיתך לא תלך רכי בעמך לא תעמוד על דם רעך אני אדוני לא תשנא את אחיך בלבביך הוכיח תוכיח את עמיתך
ملوت الساعة على وحيط لوث القوم ولوث الطور إذ بني عميخة وآهبت لريعخة كموخة أني أدناي إذ حق ثاي تشمر بهمتخة لو تربيع كل آيم صادخة لو تزرع كل آيم وفغذ كل آيم شاعت نيز لو يا علي عليك ويش كيشكا إذ إشا شخبط زيرا وهي شفحة نحرفت لإيش وهفدة لو نفداثة أو حفشة لو نتن لها بقورف تيهي لو يومثو كي لو حباشة وهذي اتأشمو لادوناي البيثة أوه المعيذ الأشام وخبير على حكوه شم لفني أذناي على حطثو أشير حطا ونسلاح له مي حطثو أشير حطا פרשת קדושים עליית שלישי וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מה אכל וערלתם עורלתו את פריו שלוש שנים יהיה לכם ערלי לא יאכל ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני ובשנה החמישית תאכלו את פריו להוסיף לכם תבואתו אני אדוני אלוהיכם לא תאכלו על הדם לא תנחשו ולא תעוננו לא תקיפו פאת ראשיכם ולא תשחית את פאת זקניך וסרט לנפש לא תיתנו בבשרכם וכתובת קעקע לא תיתנו בכם אני אדוני אל תחלל את ביתך להזנותה ולא תזנה הארץ ומלאה הארץ זמא אפשבת אותי תשמורו ומקדשי תיראו אני אדוני
אל תפנו אל האובות ואל הידעונים, אל תבקשו לטומאה בהם, אני אדוני אלוהיכם. מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, ויראת מאלוהי אני אדוני. פרשת קדושים, עליית רביעי. וכי יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו כאזרח מכם, יהיה הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. לא תעשו עוול במשפט במדבר, במשקל ובמסורה, מוזני צדק אבני צדק, איפת צדק והין צדק יהיה לכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם, אני אדוני. פרשת קדושים, עליית חמישי. וידבר אדוני אל משה לאמור, ואל בני ישראל תאמר, איש איש מבני ישראל, ומן הגר הגר בישראל, אשר ייתן מזרעו למולך מות יומת, עם הארץ ירגמוהו ואבן, ואני אתן את פני באיש ההוא, ויכרתי אותו מקרב עמו, כי מזרעו נתן למולך למען תמה את מקדשי, ולחלל את שם קודשי, ואי עלם יעלימו עם הארץ את עיניהם מן האיש ההוא, בפיתו מזרעו למולך לבלתי
המיף אותו ושמתי אני את פניי באיש ההוא ובמשפחתו והכרתי אותו ואת כל הזונים אחריו לזנות אחרי המולך מקרב עמם והנפש אשר תפנה אל האובות ואל הידעונים לזנות אחריהם ונעשתי את פניי בנפש ההיא והכרתי אותו מקרב עמו והתקדישתם והייתם קדושים כי אני אדוני אלוהיכם. פרשת קדושים, עליית שישי. ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם, אני אדוני מקדישכם, כי איש איש אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת אביו ואמו קלל דמו בו ואיש אשר ינאף את אשת איש אשר ינאף את אשת רעהו מות יומת הנואף והנואפת ואיש אשר ישכב את אשת אביו ערוות אביו גילה מות יומתו שניהם דמיהם בם ואיש אשר ישכב את כלתו מות יומתו שניהם תבל עשו דמיהם בם ואיש אשר ישכב את זכר משקה ואישה תועבה עשו שניהם מות יומתו דמיהם בם ואיש אשר יקח את אישה ואת אמה זמהי באש ישרפו אותו ואת הן ולא תהיה זמה בתוככם ואיש אשר ייתן שחובתו בבהמה מות יומת ואת הבהמה תהרוכו ואישה אשר תקרב אל כל בהמה לרבעה אותה והרגת את האישה ואת הבהמה מות יומתו דמיהם בם ואיש אשר יקח את אחותו בת אביו או בת אמו וראה
افعر وثاه وهي فرئي افعر وثو حسده ونقرثو لعيني بني عمام عرواث أحثو قلا عبنو هسا وإي أشر إشكاف إف إشان دواء وغلا إف عروته إف مقوره هي عرا وهي قلثا إف مقور دميا ونخرثو شنهم مقيرف عمام وعروت أحوث إميخا وأحوث أبيخا لو ثغلي كي اتشئرو هي عرا عبنام يساقو وإي أشير إشكاف إذ دوذا ثو عروات دوذو قلا حطام يساقو عريريم يموثو وإيش أشير إقاح إذ إيشت أحيو نداهي عروات أحيو قلا عريريم يهيو وشمرتيم إذ كل حقوطي وإذ كل مشفطي وعسيثين أثام ولو ثقيل إذ خيم هارس أشير أني مبي إذ خيم لشيفث باه פרשת קדושים עליית שביעי ולא תלכו בחוקות הגוי אשר אני משלח מפניכם כי את כל אלה עשו ואקוס בם ואומר לכם אתם תירשו את אדמתם ואני אתננה לכם לרשת אותה ארץ זבת חלב ודבש אני אדוני אלוהיכם אשר הבדלתי אתכם מן העמים והבדלתם בין הבמה הטהורה לטמאה ובין העוף הטמא לטהור ולא תשקסו את נפשותיכם בבהמה ובעוף ובכל אשר תרמוס האדמה אשר הבדלתי לכם לטמא ויהייתם לי קדושים
כי קדוש אני אדוני ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי ואיש או אישה כי יהיה בהם אוב אוי דעוני מות יומתו באבן ירגמו אותם דמיהם באבן